Nüüd printimise seisukohast me võiksime veel vaadata võimalust, kuidas me saame väljatrükki teostada korraga mitme faili osas, sest iga faili juures seadistada või avada siis printimise dialoogi ja siis klikkida printi, see on üsna kulukas, samas kui meil olemas siin tarkvaras ka dialoogid, siis mille abil on võimalik korraga saata mitu faili printerisse ja seejärel teha ise midagi targemat. Selle töövahendi nimi on siis patchplot ja see on leitav jällegi siis riba pealt output sektsioonist või siis siin üleval riba peal on ka patchplot olemas või siis T-tähe all on samamoodi olemas print ja patchplot. Kui klikkida sellel töövahendil siis ükskõik siis milliselt nupult patchplot, siis kuvatakse dialog publish ja see nimi ei kanna nimetust plot sellepärast, et meil on võimalik siin nüüd määratleda, kas me soovime seda väljatrükki nüüd teha PDF-iks, soovime seda väljatrükki saata nüüd printerisse, sellisel juhul valin siit Publish to menüüst plotte, või siis teha väljatrükk DVF-i faili näol. Aga DVF-i failist me räägime lähemalt juba teise tarkvara näitel selles samas e-kursuses, mis tõttu seda me siin ei vaata. Nii et PDF või siis plotter on need põhivalikud sõltuvad sellest, kas me tahame teha PDF-iks või siis väljatrükkida paperi peale. Printeri valik siis pange tähele seda, et see on määratletud siis vastava faili juures, nii et sõltuvalt sellest, mis seal see seadistus on, seda ka kasutatakse. Kui ei leita, siis antakse muidugi vea teade. Alumises osas me saame lisada lisafaile. Need failid ei pea olema meil DVG TrueViews avatudki üldse, selleks, et me saaksime korraga mitut faili välja trükkida. See teeb asja veelgi lihtsamaks. Me lihtsalt lisame siin pluss märgi abil teised failid ka. Ma võtan siit ühe faili veel, DVG. Ja pange tähele, et lisatakse siia nimekirja siis nii mudeliruumi joonis kui ka siis paberiruumi joonis. Ja sõltuvalt sellest, mitu paberiruumi leitakse mingist failist, nii mitu ka lisatakse siia nimekirja. Selles V10 model see sisaldab meil kahte paberiruumi vastavate nimetustega A4 Landscape ja A4 Portrait. Nüüd mudeliruume me tõenäoliselt selles variandis välja trükkida ei taha, nii et need ma eemaldan siin Ctrl Glaff või on hall, valin need kaks tükki ja seejärel klikin nupul miinus. Või siis remove sheets. Nüüd jääb mul ainult kolm paberiruumi, mida ma tahan siis välja trükkida. Kui ma olen valinud siin PDF-i Publish to sektsioonis, siis tasub pöörata tähelepanu veel ka Publish Options dialoogile. Ja siin Publish Options dialoogis ma saan siis valida nüüd, kas need kolm, antud juhul siis selles nimekirjas kolm välja trükki, lüüakse kokku ühte PDF-faili või ma tahan iga joonise kohta saada eraldi seisvat PDF-faili. Ja seda määratleb sätte type ja siin on mul praegusel hetkel määratletud kui multisheet, mis siis tähendab, et need kolm faili tehakse ühte PDF-faili kokku erinevate lehtedega, aga oluliselt mugavam on niivisi mul hiljem seda faili näiteks võibolla kellegil edasi saata või siis seda ise vaadata, avada siis PDF-i tarkvaraga. Nii et teine valik selles type-seksioonis oleks single sheet, sellisel juhul trükitakse iga siin nimekirjas olev fail nüüd oma ette faili. Jätan selle multisheet file variandi, ülejäänud seadud on samad, mida me oleme ka eelnevalt juba vaadanud, klikin nupul OK. Lisaseadistused on veel siis ka siin alumises sektsioonis, kus ma saan jällegi määratada, et kas avatakse joonis mul ka vaikimisi PDF-i vaatamise tarkvaraga. See omab tähtsus siis, kui mul on just väljatrükk PDF-iks, mitte printer. Include plot stamp on siis see sama seade, mida on saanud ka enne mainida, nii et antakse ka mingi tempel sellele joonisele. Publish in background tähendab seda, et meil siis lükatakse need dialoogid väikeseks alla paremasse serva, nii et me saame edasi töötada näiteks joonisega ja samal ajal trükkitakse meil neid PDF-e, mis on selles mõttes mugav, et kasutajaliidesele ei jää liigseid dialoge töö tegemise käigus. Ja kui see on lõppenud, teavitatakse meid siin all paremas nurgas väikese teavitusega, et töö on nüüd teostatud. Nii et jääb üle lihtsalt klikida nüüd nupul Publish ja vaadata siis seda varianti, mis moodi need kolm faili nüüd on ühte PDF-faili kokku pantud. Meil võimaldatakse valida jällegi fail siis, kuhu me soovime seda salvestada, nii et ma panen siin skeem ja panen 3-in-1 ehk siis 3-1 ja rõhutada seda varianti seejärel select. Kas ma soovin seda nimekirja salvestada, mille ma olen siin koostanud, ei soovi hetkel ja teostatakse see printimine. Ja avatakse meile ka see PDF-fail ja pange tähele, et selles PDF-failis on kolm lehekülge. Need kolm erinevat paberiruumi on lisatud lehekülgedena PDF-faili, nii et meil on neid mugav siin vaadata. Ei pea selleks haavama mitu erinevat joonist. Nii et selline lisavõimalus on just
läbi publish dialoogi ja selle me saime siis avada just patch plot nupu abil.